Saan yung elephant? Saan yung elephant? Ito yung frog. Oh, may frog. Frog. Wow! Frog! Frog. Frog. Tago, tago. Wala na. Wa. Ya. Tago. Asan? Asan na? Huwag mo na ganyan, ha? Oh, upo na, upo. Upo na. Asan si Daddy? Nagtapa na. Pig. Yeah, asan yung asan yung pig? Asan yung pig? Ito yung pig. Ito yung pig. Ba't hindi pa yan natutulog, anak? Ha? Bakit hindi pa yan natutulog? Hindi pa, ma. Mamaya pa po ito matutulog, ma. Patay. Ba't asan yung daddy nyo? Dito, ma, nag-games. Ha? Nag-games, ma. Si Bajingjing. Bigla kami, mami. Malapit nang magdadalawang taon ang apo. Ang pig. Oh. Paglag mo kasi ganun. Oh. Aray ko. Kiss mo nga mamala ulit. Lumamalala yung naman. Yay! Malayo ka na, oh. Dito ka lang, dito. Yun. O, kiss ko, kiss ko. Mwah! Mwah! Oh. Nasaan na? Basa ka na, Karot. Ang daldal na eh. Asan na? Asan na ay? Ayun. Oh. Asan yung pig? Yeah, asan yung pig? Ano yung pig? Tingin-ngin, Saan yung fish? Yung fish. Flower. Saan yung flower? Ito yung flower yung flower. Flower. Yeah. Oh, ito yung dog. Oh. Bakit siya? Tago. Sino ba tago? Ito yung banana. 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 Kapatid mo kasi Opo. Banana. Banana. Saging. Saging. Daga. Daga. May daga. Ha? Ilang taon ka na? May name? May name ka na nga. May name? May name nga. Pig? Ay, yung pig. Opo. Ah, chick! Name? May name? May name? Ay, Sid! Ito po na si Paul. Sige na. Ay, ako. Ito na si Paul.
Tago. Sabi niya, tago. My name nga ikaw. My name. My name is... Ako na lang my name. My name is... Wala na yung pig. Mag-my name ka na ah. Mag-my name. My name. My name. Yeah. My name is... My name is Gia Jaslyn. My name mo daw. My name is... My name is Gia Jaslyn. Oh. Ano na? My name mo daw. Sabi ni mama na. My name na ah. Dapat my name ay... My name is Gia Jaslyn. Ang sa... Yes. Nagyayabang yan ay.